Txhob Thoj Yeej lwm kab yeej mam hais mas. Hais cia tom qab peb ho ib tug tsis khaws tau ib tug khaws tau mas. Tom qab yam li nej yog los nej muaj muab txhos ntxhia mas peb ho yuav, peb kawm tau peb rov qab los pab tau mas. Qhov txhos ntxhia mas koj los pab tau koj hais. Qhov txhos ntxhia mas koj los hais tso. Tshuab qhov muag mus ntej tso. Tshuab qhov txhos ntxhia, koj muab qhov txhos ntxhia mas yog sab ho mai no xwb. Sab ho mai no mas koj los muab qhov txhos ntxhia sab ua ntej ces koj mam sab rau tom qab mas koj mus peb nyiam khaws peb mam khaws peb. Qhov txhos ntxhia mas koj, qhov txhos ntxhia ces koj los hais seb. Xwm fab fab xib tham yaj, xwm fab fab xib tham yeej, nej txheeb tom looj vaj thib tim tsheb vwj haib nej, sab vaj thib tim tsheb vwj haib nej, tshav tsuj txhij suaj vwj kib kub, teem tob txhij suaj vwj kub, theeb sam li vwj kib tim xyuam vwj kib lawm, tam sim tsheb muab tam sim tim tam sim tsheb muab tam sim hau lawm. Thaum ces tsuas zoo ncauj kaws xwb ntag mas. Ib zaj li peb lwm. Ua zaj no tas, tshuab ib zaj. Tshuab ib zaj, theeb fab fab tim fab fab khav nqeeb xyuas tom looj phab pem tsheej looj yaj nej theeb leej leej tim looj haiv xyuas tom khav nqeeb xyuas tom looj phab pheem tsheej looj txais. Sij luag thej laij khwv yij khwv thooj laij khwv yij khwv ne. Sij luag tshav tsuj theeb sam li vwj kib tim xyuas vwj kib ne. Nej peem heej peem hooj, nej peem theej peem thooj, nej peem naj peem li, nej peem foob peem si, nej peem kuj cov hu peem kuj ci ne, nej peem tsheej nyoj mob nyuaj peem tsheej theeb sam faj foob tshev hov. Tshav tsuj txhij sua vwj kib ne. Yoj cov li vwj kib, nploj txiv vwj kib ne. Tshav tsuj yij pej lawm sij yam li vwj kib ne. Tam sim tshev muab tam sim tim tam sim tshev muab tam sim hau lawm. Kib teem tshev yij kum sij thim xav feeb xav kum sij thim caw feeb kib teem xyov tsij fam nqa tshib tom nqa xeev. Yog li thiab ntag no mas.